Mardi dernier, j'étais au Théâtre Olympia à Arcachon pour assister au concert de Peter Doherty et Frédéric Loewe. Et je vous raconte, parce que j'aurais voulu faire durer ce moment hors du temps éternellement. Mardi dernier, 18h, c'est donc sans cacher une excitation certaine que je monte dans la voiture de ma partenaire de poésie et de crime de la soirée direction Arcachon. Oui, pour ceux qui ne sauraient pas, Frédéric Loewe et Peter Doherty ont sorti en mars 2022 un album qui s'appelle A Fantasy Life of Poetry and Crime. Lorsque nous entrons dans la salle, Pete est déjà sur scène. Je m'inquiète de savoir si le concert a commencé. Non, répond l'ouvreuse. C'est Pete, ajoute-t-elle naturellement. Et oui, c'est Pete qui est là de manière informelle, tel un électron libre extrêmement talentueux, qui donne le ton de cette soirée où l'on aura plus l'impression d'être dans son salon en famille que dans une salle de spectacle. Bien loin du Star System et de ses frasques de jeunesse, où on le voyait plus souvent en une des tabloïds qu'en couve de Rolling Stone, le personnage est pourtant toujours le même. Le même, mais sans l'artifice des paradis addictifs. Juste celui qu'il a toujours été, sous le masque. Pete se retire, le noir se fait, et puis le concert commence, vraiment. Ouverture sur Rock'n'Roll Alchemy, un de mes titres préférés de l'album qui traduit parfaitement à mon sens cette collaboration que l'on sent incroyablement sereine. Sur scène, Frédéric est à la guitare, une musicienne tient tantôt le violon, tantôt la basse, et Katia Devidas, la femme de Doherty, est au clavier pieds nus. Des verres et des feuilles sont posés sur une petite table installée légèrement en retrait à laquelle Pete s'assiera de temps en temps. Et Gladys, leur chienne, fait son entrée s'approchant naturellement de sa maîtresse, histoire de grappiller quelques caresses, installant définitivement dans cette salle une atmosphère intimiste privilégiée. Très vite, nous sommes empreints du sentiment délicat de nous trouver face à un artiste qui nous partage simplement qui il est et qui tente le temps de quelques heures de nous faire entrer dans sa bulle intime de poésie et de musique. Enfants, trentenaires, quadras et seniors, nous sommes tous assis côte à côte et nous nous laissons embarquer dans l'univers hautement romantique dépeint par le duo franco-anglais. La musique de Loewe enveloppe à merveille celle des mots de Doherty, dont les assonances et le phrasé forment déjà une mélodie à part entière qui permet d'ailleurs d'en apprécier la poésie sans avoir besoin d'en comprendre la langue. La voix de Pete, autant que ses yeux sont plus que jamais le miroir de son âme, on y trouve une sorte de candeur enfantine, mais aussi les tourments d'une sensibilité exacerbée. Tout en fragilité, c'est comme par accident qu'elle se pose avec justesse, suave et emplie de tendresse, dans une facilité si insouciante qu'elle en est fascinante. Son corps se meut avec nonchalance, simple extension de cette voix qu'il semble vivre plus que contrôler, tant il incarne la musique, tant cela lui semble inné. Au fil des titres, mélangeant français et anglais, il nous partage ses impressions, teinté d'humour sur Arcachon. Il descend dans le public pour trinquer avec un spectateur et sort un pack de bière de nulle part qu'il offre en remontant sur scène. Délicatesse et générosité seront donc les maîtres mots de la soirée. Il laisse Frédéric seul en scène le temps de 2 douces chansons, puis il revient. En solo à son tour, il nous offre Times for Hero des Libertines, sur laquelle j'avoue avoir légèrement surréagi, tant j'étais au comble de la satisfaction. Ils finiront par Les copains d'abord de Georges Brassens, et finalement, c'est bien ce que nous venons de vivre, une soirée entre amis, mais dont certains jouent quand même sacrément bien de la musique. Un grand merci donc à Pete Doherty et Frédéric Loewe pour cette parenthèse suspendue, loin des atrocités de l'humanité, qui nous rappelle à quel point nous sommes aussi capables de beauté. Et ne vous méprenez pas, même si vous l'aurez compris, je suis littéralement amoureuse du grain de la voix de Pete Doherty, pour qui je voue une admiration peut-être légèrement démesurée, si bien que je pourrais être en adoration en l'écoutant chanter la danse des canards. J'ai également en tête le dicton qui dit « Derrière chaque grand homme se cache une femme ». Et j'admire énormément la sienne, Katia, grâce à qui, je suis intimement convaincue, nous avons la chance aujourd'hui de profiter d'un Pete Doherty en état de grâce et au sommet de son art, et ce, pour plus longtemps qu'on aurait pu le penser il y a quelques années.